Basungkui di dalam kandangan detuman kabajalan takui ditilang. Baitu nasib si badan diri bujang amaran do urang himbauan rono usang pajaklah mati kamano arah ka ditujukan dikadai timbunan katon detuan di galanggang buat kiasan tapasom menyuruh asajon detuan pajak mati ka dipangakan. Lade badan umur baran solaru ijuo uri hati mamikiakan lengai diri ko dibuwe enyo nyampang lamo bak candoi ko mungkin kaguyah kasadonyo tapi kini apo dikato angik jo dingin ditarimo unkong ko tibo musim jo masuk hala balia pajak nana mati bado adiri kanan kuaso batamu jodoh kakawan diri. Manuang di pondok tuo rangi ika pinjam kawan batanggang kalau la otomati pajaknya basungku sajo di dalam kandang iyalah basungku isajon detuana basungku di dalam kandang basungku di dalam kandangan detuan kabajalan takut ditilang. Baitu nasib si badan diri bujang amaran do urang himbauan rono usang pajaklah mati kamano arah ka ditujukan dikadai timbunan katon detuan di galanggang buat kiasan tapasok menyuruh asajon detuan pajak mati ka dipangakan. Lade badan umur baran solaru ijuo uri hati mamikiakan lengai diri ko dibuwe enyo nyampang lamo bak candoi ko mungkin kaguyah kasadonyo tapi kini apo dikato angik jo dingin ditarimo unkong ko tibo musim jo masuk hala balia pajak nana mati bado